Nakalarto iti PDRMC direto yung Semana Santa. Ako rin nakadalito ay pagripusan iti probinsya ti Ilocos Norte. Sigon ti PDRMC kabinulid da kada iti LGU para palang iti panakabantay iti pagturungan dagitay discovers kini dumapay nga pagliliwaan ay direto nga Semana Santa. Naman nga tumulong pa iti PNP kada kita dumang lugar dagay iti tourist police nga agbantay para palang iti panipad seguridad dagitay turista kindastanuten dagitay agturong kada iti pagirigusan kasi pagod iti river resort and dumapay nga tourist spot iti probinsya ti Ilocos Norte. Makilamit iti PHO kada iti kakailan nga masabol iti nagabot kinabarap kanyang puna sa tumaliklikan iti panag-heat stroke iti reto nga Holy Week. Damag pala manibot ti Provincial Capital, Idol Ben Chalipio, Tatak, IFN.